Acura. Bueno, agora que sou eu? Pero ti non ves que veñen Manuel e Moisés? Veña, adiante. E non tardes así, non vades chegar nunca. Mira. Aquí, que pasa? Aquí que pasa? A ver, a ver. Que? Es que Ámbar cumpre 30 años de aniversario. Que? O que? Carmiña, que Ámbar cumpre 30 anos de cumpleanos. Que Gamba cumple 30 anos de cumpleanos. Que Ámbar cumple 30 anos de cumpleanos. Pero vamos a facer unha festa e necesitamos moita xente. Ai, que queredes xente? Sí. Veña. Ah, nos falta un bo presentador. Un presentador que tiña que ser guapo, divertido, que fale ca xente. Pois sí. Ven aquí, máis dormidas. Que queres? Sí. E por onde vén o carnaval? Por aquí, por esta porta. Pero que aínda non chegou. Como que aínda non chegou? Pero tes que dixer. Hola. Como estás? O primo de Rosa Cadaval. Era o grupo de teatro de Ámbar. Un aplauso, por favor.